Үтүө күнүнэн учууталлар бүгүн Арассыыйаҕа ааҕыы күнэ бэлиэтэнэр. Онон билигин биһиги Николай Габышев дьиҥнээх учуутал диэн кэпсээнтэн быһа тардыыны ааҕыахпыт. Бастаан ааҕыаҕа биһиги директорбыт Любовь Егоровна. Дьэ туран, ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон, соҕотоҕун. Сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуу. Чэйдээн, отчут уолаттар бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт холкуостааҕы кытта ону-маны үксүн булт, булт от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум. Эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, куллукам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ. Ол эрээри туруохпун баҕарбаппын, кус буоллар хааллым, сарсыарда хамнаан көтүөн уонна хайа ычча тымныы, отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун. Ким эрэ куобаҕа истээх суорҕанынан бүрүйбүт, суорҕан иһэ да, харахпын симэ утуйа сатыыбын. От сыта тугун баҕас кэрэтэй, дыргыйан киһи түөһүн эппэтэр. Сытабын уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар. Отуу таһыгар бадаҕа, кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыарбыт тыгар. Чаһыбын көрүөхпүн, сорҕоммун арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө. «Хампыайап! Хампыайап! Тахсан чэйдээ!» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. «Хайа, учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ. «Утуйа сытар», диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. Дьэ эмиэ кусчут дии, сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, оттон кини сытар, диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун, улахан эбит кус диэн киэһэ түөрт куһа өлөрдүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу. Туруом да хата дьиэбэр ыстаныам. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот. Ити хампыайа баар, дьоллоох киһи. Биһи курдук от охсон, мас-мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ тымныыга тоҥмот-хаппат. Сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат. Чэйдэ кут эрэ. Ээ, дьэ, эмиэ учуутал бөҕө, диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм. Ким эми, ким эмит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэр, диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ, сылбатыйбыт барахсан. Икки сыл биһиги колхозка олордо да, оскуолаттан быкпытын көрө иликпин. Оскуола, дьиэтэ, кулууп ити ыккардыгар тииҥнии мөхсөр. Николай Габышев, дьиҥнээх учуутал, кэпсээнтэн быһа тардыа. Дьэ туран, ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон соҕотоҕун, сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа харанарыар диэри. Син табыллынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэн-куон от оттуу чэйдээн отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт холкуостааҕы кытта ону-маны Үксүн булт ол от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум, эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым. Куллукам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ, ол эрээри туруохпун баҕарбаппын. Кус буолар хааллын, сарсыарда ханна аанньа көтүөн уонна хайа ычча тымныы, оттуу иһигэр ким да суох соҕотохпун. Ким эрэ куобах иэстээх суорҕанын бүрүйбүт, суорҕан иһэ ичигэһэ бэрт, харахпын симэ, утуйа сатыыбын. От сыта түгүн баҕас кэрэтэ, дыргыйан киһи түөһүн эппэтэ. Сытабын, уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар, оттуу таһыгар бадаҕа. Кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр, эрдэ баҕайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытырыттык тыгар, чаһыыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ оттуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө: «Хаппыйаар, хаппыйаар, тахсан чэйдээ» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабытым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Оттуу иһэ эмиэ хараҥарар барда. Хайа учууталбыт турбат дуу диэтэ ким эрэ, утуйа сытар диэн чэгиэн куолас хоруйдаата. Чэ, эмиэ кусчут дии, сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, онтон кини сытар диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун улахан эбит, кус диэн киэһэ түөрт куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да бутуччу, торуом да хата дьиэбэр ыстаныам. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот, ити хампыай баар дьоллоох киһи. Бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот, хаппат. Сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат, чэйдэ кутар. Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө, диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм. Ким эбит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэр, диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ, сыылбатыйбыт барахсан икки сыл биһиги хоско олордо да оскуолаттан букпутун көрө иликпит. Оскуола, дьиэтэ, кулууп ити икки ардыгар тииҥнии мөхсөр. Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээри наҕыл куолас сэрэтэр. Чаанньыгы манна сыҕар этэрэ, иһиттин, улахан эбит. Өссө да дьон тыла иккиниэхэ үөрэх. Ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары барынан этиминэ. Мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин. Истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи, диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ, саба сыҥардылар. Ол онно туох үчүгэйэ кэлий? Эдэр киһи сытыы хоодуот хорсун буолуохтаах. Кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи арыыта бэрис эрэ, кини бу кэлэн сытар дии. Сорох үлэлиир, иҥиир тараһа буолар онтон кини кустаан таҕылын ханнарар, күн ортооҥҥо диэри утуйуо. Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсээн холкутук эҥээрийэр. Оҕолору үөрэтэр сайынын колхозка биһигини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык кини партиялаах Иван Иванович баар киһи киһитэ. Кырыйдар да хоһуун барахсан. Онтон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ аҕытаатардаабыта. Кэлэр кыһыл муннукка ыанньыксыттары мунньан араас Египеты, Индонезияны, араас уураахтары хасыһан кэпсиир. Онон бүтэр. Хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө. Суох дьиҥнээх учуутал итинник буолбат, диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталынса, агитатор, хата, күнү көтүппэт хотоҥҥо да баар бэсиэдэ доҥорор, ыанньыксыттара олохторугар даҕаны кыһанар, ыраах диэн фермаҕа радио да электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы тартарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны осуобата турда, дьэ ити учуутал. Чэй бүттэ, чэйиҥ табахтаамаҥ барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс. Биир наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ ол иһин барҕа махтал, колхозка да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Онтон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа чорбойо хойоллор, онтон бардылар. Саҥа сиргэ. Онтон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ эмиэ икки-үс сылга. Кэҕэ курдуктар бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр, ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар. Туох да дьоһун суох. Николай Габышев дьиҥнээх учуутал, кэпсээнтэн быһа тардыы. Дьэ туран ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим, хонордуу оҥостон соҕотоҕун, сирин-уотун билэрим биир кустуур күөллээх этим, киэһээни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуу. Чэйдээн, отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт колхуостааҕы кытта ону-маны үксүн булт, от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһыйан уһугуннум, эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым. Кулуукам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ, ол эрээри туруохпун баҕарбаппын. Кус буолар буоллар хааллын, сарсыарда аанньа көтүөн уонна хайа ычча тымныы. Отуу иһигэр ким да суох соҕотохпун, ким эрэ куобах истээх суорҕанынан бүрүйбүт, суорҕан иһэ ичигэһэ бэрт, харахпын симэ утуйа сатыыбын. От сыта тугун баҕас кэрэтэй дыргыйан киһи түөһүн эппэтэр. Сытабын, уум кэлбэт, дьон намалааһыллар, отуу таһыгар бадаҕа кулуһун уотун олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыарытык тыгар. Ити хампыйа бар, дьоллоох киһи, бу биһиги курдук от охсон мас мастаан, сүөһү көрөн итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат чэйдэ кут эрэ. Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө, диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм, ким эмит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэр, диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ сыылбатыйбыт барахсан, икки сыл биһиги холкуоска олордо да оскуолаттан быкпытын көрө иликпит. Оскуола дьиэтэ, кулууп ити икки ардыгар тииҥнии мөхсөр. Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээрэй, наҕыл куолас сэрэтэр, чаанньыгы манна саҕырыт эрэ. Иһиттин, улахан эбит, өссө эдэр дьон тыла киниэхэ үөрэх, ким да кинини мээнэ саҥарбат, баары баарынан этиминэ. Мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэ истэбин, үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ сабыс Мин сыппахтаатым, турдум, саабын кустаах рюкзакпын ыллым, таҕыстым, чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕа саатар, сииктээх ол от килибишиэ, кубаҕай буруолаах куһун уотугар хара чаанньык күлтэйэрэ. Мин чаанньык уутун саба ыһан, кулуһунун уотун умуруордум. Киһини көрсүмээри омоох суоллары тутунан хааман сыбдыйан истим. Оо, ол иһэн элбэҕи да санаабытым. Ити дьон итэрэ үксэ уот харахха сөп. Мин саатарым да, кыһыйарым да, хомуйуох да курдугум абалаах да этэ. Киһи тыла баара бутай суол, оттон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааны кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим. Эмиэ да хайгыыр дьон бааллар, өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн үргэйэн сүөм үрдээбит. Күнү көтүппэт хотоҥҥо да баар бэчиэй да оҥоро ыанньыксыттар олохторугар Охторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн фирма радио да электричество даҕаны диэбэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы туттарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ ити учуутал. Чэй бүттэ. Чэйиҥ, табаахтаама, барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс. Бии наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Колхозка да туһалыы, бөһүөлэккэ 100 өһүө киһи буолуо. Оттон бу хампыйа курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоорхойоллор, онтон бардылар. Саҥа сиргэ. Оттон биһиэхэ атын хампыйа Атын хампыйап кэлиэ эмиэ икки-үс сылга кээ курдуктара. Бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр, ийэ харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар, тоҕо да дьоһун суох. Чэ Бүөккэ, барыахха, үүнү ыл. Чаанньыкка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ. Сөп-сөп, чэйи аттары кытаатан Мин үтүлүкпүн ким көрдө? Ээ, уол ыйанан турар эбит дуо? Отуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата, мин сыта оҕустум, сирэйбин сорҕонон бүрүннүм.